journalist atum, reporter atum aphan neli nanglitum aphan kachoningri pen nanglitum kevang apot chorolo. Laso alam abangke neli personal lo, lapusi neli kethakdunji ning hanghe ajir ding-olo. Hala All Assam Bengali Federation atum press along pulo, dak Diphu press along. Je labangso alongle hala Pramo Mohini Chakraborty alongle pu le kipu. Dak number 534. Bigha abangke ave, kotha kethom ra lusa isi. Ha Horilal Bosti along, dak Diphu. Laso alongle Bongali atumsi nangkethidunlo. Lake jok alongle ta kali, lake sorkari alongle pusi pu. Aphrang alam abanglo, Sixth Schedule ke di, alanglitum 1966 si kevang pulo. 71 pensi dak Diphu kedo pulo. Konat tong kedo lone itum chinine. Alanglitum ta pupe konat lone kedo. Hadak abangke kali lake. Neli 1987 aningkan dak secretary kedo ahut. Council along secretary kedo ahut. Labangso alongle habit ajo la. Habit ajo lo. Lama habit mane la ingnam thepikpo Bangali. Seta la tubong pine vang-o hedi. Lason adim ye. Tubong thongphrang pine vang-o lason adim. Lamasi halaso ahut nelitum kachingvai je bang akhei pacherai longledet nangji te ilitum thekmuchot atum le longle cherai nang pu. Nelitum kachingvai neli ta lo. Madhop Terang alangli non kavedetlo. Lapen ke Harsing Teron alangli ke dolang. Dhoneswar Ingti non dolang. Lapen hala Kro kopu meyong te hala Bodon Kro. Bodon Kro dolo. Lapen ke Wellborn Kro ta dolo. Lapen anut kaprek ke penang atum dolang, halaso nelitum kachingvai. Lasi longle neli ta dak la akejoi alongle, habit ajo, lake sorkari alongle pusi pulo, halaso ahut, amatsi neli ta cheraidunlo, apatta ta longlo, apatta dak number ke 534, 534, dak number. Lapen sreni abangke tritiyo, ghor bosti pulo. Ghor bosti hem kekim aphan. Lapen area abangke adang kethe ke kotha kethom ra lusa isi. Lapen apatta number abangke lake miyadi patta number 316. Neli men si kedo lo ya, la ya, alam abangke. Labangke amatsi neli dolo, halaso ahut neli dak Diphu pen menmen neliphan nangtoijoi. Amat neli dam nangkoklo. Amatsi neli Karbi Anglong kechevang longledetlo, neliphan dak nangpedolong ke government order ke ningkan isi neli dolongji pule he. Amat chiklo jon sirkep angbong neliphan dak pen nangtoijoi. Amatsi laso apot non halaihui detail alam pudamlote pine bang aning oi thu lagi mene neli detail alam pudamdedetpo labang. Seta neli dak pen damjoilo, neliphan nangtoijoilo, neli dak along dolongledetlo Karbi Anglong ke. Ahut pen bang lapu anatlo. Seta nangdolongledetlo, neli ha Dhubri si neliphan nangtoi. Kahelo nei athai si laphan toi nangji pulo, amatsi neliphan Dhubri si additional DC development akam hadak si nangtoi. Neli hadak inutpet dodamlo. Amat neli hem asor abangke dak Diphu Executive Magistrate akam si klembom, osomar atum dak si do lapu. Lani arloso apot jo laheihui langdun thekthedetlo. Amatsi alongle lapu dokoklo. Lahelo alam abangke. Amatsi non aphi neli chevangthulo. Lapen chevangthulo theklonglo. Neli longle ke hala Bongali aphansi kipithu. Mondol abang neliphan nangthandet, inut amondol abang. Ajaha mondol dengan ning karonglo, chojor longji pusi ke chojorlo tong halaso. Amat inut amondol mesen abang neliphan nangthandet. Nang longle ke sir, nangli longle ke bang ai kachojor abang ke pu. Anu ke Bongali aphansi apatta kepi pu. Amatsi neli pulo lake Sixth Schedule ateng pen ke pilongledetji, nephan pu, neli longle chot kalilo, alongle kaprek seta pilongle, Bongali aphan ke. Amatsi neli application pithulo, neli application kepi abang ke January 6, 2020. Lahelo jo neli application kepithu. Neli application kepi ke revenue patta abang neliphan nangpinon pu jo. Neli pu ke. Athema neli khajana pilongledetlo. Hala aphrang, premium kepi-etlo. Premium kepi a-receipt ta la do jo. La do jo. Aphrang, poisa pi-etlo. Lapen, poisa ta pi-etlo. Lapen ke kachelong nangji lake date ta, 12 around 19. Ini nangji. Nanglitum party pusi pulo, APHLC perem nang pulo, BJP pehai nang pulo, APHLC kehailo te kopilo, lake tribal atumsi kehai. BJP hailo te matlo kehai. Bongo Sena pen Bihar Sena si kehai lake. Haladak Karbi kedo, hadak kedo chong Karbi atum Bongo Sena, Bihar Sena aphan perem un-e halatum. Non kaperem un-e si neliphan la revenue patta ta nangpihai-hedetlo ke ante. Lapen eviction ta hai-hedetlo ke ante. Kheroni pen, lapen Uttar Borbil pen, lapen la railway alongle pen, eviction hai-hedetlo ke ante. Sakori ta itum aphan nangpihai-hedetlo ke ante. Alanglitum sakori nangpipe si itum dukretlo bo. Master ta, no master appointment anta Bihari lapen Bongali ongneilo kalima kalang, Karbi atum ave, tribal atum ave. Ha, chuning, 1000 bodi, 1345 appoint lo master. Halaso angbong pen Karbi atum, tribal atum aphan 62 nat kepi. Abinong ke hala 1345 ta tribal lok nangji apotlo. Hala 1345 ta tribal atum aphan nangji master pi-et pu asonte non itum, sakori ave pu pu longledetji le. Kipuji akam si avedetji le. Itum sakori ta long-etpo le. Non alo hala kopi mayok de komat aphan mayok longle kipi ho. Non, Ambani. Ambani aphan kipi di. Longle kipi. Ambani aphan kipi. Alanglitum pulo hala, Mia atum hala longle nangcherai vare titi lasi haladak si Ambani papangni thipji pu bodi. Pi apot tribal atum papangni thip nang pu apot ningje hai de. Ha? Lasi neli pulo netum APHLC aphan patta nangpinon hadak. Netum ingni amthe pu. Ako netum APHLC, patta jongsi Karbi atum aphan, tribal atum aphan patta pilot pulote APHLC de BJP along kedo atum aphan nangpinon hadak. Tribal Karbi atum, kedo-an hala Boro tame, Dimasa tame, Adivasi tame, Kuki tame, halatum aphan pangni thipnon, pilo Karbi atum pangni thipnon hadak. Mia atum aphan haihedet pule, alanglitum pangni thip hai aphan haladak police outpost ta bikoknon. Kopilo pulo la klem haihedet. Ambani helo ma itum aphan nangkerai abang. Keche aso hala ke. Sixth Schedule paragraph 3 ateng pen ke lease ta pi un-e Ambani aphan, alangli tribal kali. Lease ta pi un-e, patta ta pi un-e, jat ta pi un-e longle ke. Lapusi netum ke Sixth Schedule ateng pensi klem nangji pulo. Lapen non abang ke lahelo, neli longle, neli case pi-etlo, January 6 arni 2020. Non ke 5 years dam-etlo. Non anta ARO ba ASO ta Karbi anta ladak Karbi si kangni. Kapherelo. EM ta kapherelo. A file EM revenue alongsi do. Bongo Sena atum aphan kaphere. Alangli neliphan patta, revenue patta ta nangpihai-hedetlo. Neliphan nangpipe te komatne arongpi komatne atiso aphan pidet tame le. Neli kachini ke laso alongle aphrang ke Tisso asangho atum pu ke ante. Tisso asangho atum aram pu ke la. Karbi atum aron ateng ke patta ke Tisso asangho atum aphansi kipi nangji. Amat la itum 1953 aningkan July 21 arni, ilitum ALRR aron endundet pen ajoksi, hala Tisso asangho atum pa apatta kethan pilaplo ke ante. Karbi aron ateng pen patta kelong-etlo, ram ahok long-etlo alanglitum. Than pilaplo. Lasi neliphan si nangpithuronglo ke ante 1987 aningkan. Neli labangso alongle kelongdun 1997 aningkan. 1987 aningkan si kelongdun labangso alongle. Amat neli bang avedetlo, neli nangchelangdun un-edetlo. Non aphi 2020 neli ako vangthulo, lasi neli revenue patta chirilo, bang nangpipedet. Kaphere. Bongo Sena, Bihar Sena atum aphan kaphere. Itum EM revenue, CEM atum ta. Lahelo. Lasi nelitum kipulo neli alam apot, neli lam apot, neli pu-an ajir kiding ta ningkan pho ta neli dojoilo. Seta non abang ke hala Assam Bengali Federation atum nangthurpaklo ke. Lasi neli ningje nangkoklo. Kardom.